Hai teman-teman, kembali lagi dengan aku Vina. Apa kabarnya hari ini? Jadi kali ini Vina mau kenalin slime klasik Vina. Kita mulai aja. Oh ya, ini untuk air. Buat slime dicampurin air itu biar tambah lengket. Dan ini slime-nya warna pink. Ini dikit karena itu juga dikasih, dan aku gak punya warna coklatnya aku gak bisa unjukin ke kalian soalnya ini lengket gitu. Aku kebanyakan air ya teman-teman, maaf ya. Kita lanjut aja. Dan ini maaf ya teman-teman, ada salah tutupan kertas karena Vina sambil ditutup karena biar gak lengket. Sorry, biar gak kering. Dan Vina juga punya warna pink lagi. Ini juga enak, tapi ini gak terlalu lengket. Ini Vina bilang ini kayak hijau matcha. Ini juga gak terlalu lengket. Ini hijau matchanya. Tapi toplasnya udah pecah gitu loh. Terus Vina juga punya warna ungu. Ungunya juga berair, lengket gitu deh. Jadi Vina gak bisa lama-lama. Oke teman-teman, cukup sampai di sini aja pertemuan kita. Oh ya, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya dan subscribe. Bye bye.